benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Hanesan baibain, iha edisaun ida-ne'e, ami prepara ona notísia sira kona-ba mundu durante semana ida-ne'e. Atu remata tinan 2017, ami mós hakarak oferese ba ita-boot sira informasaun balun kona-ba akontesimentu importante sira husi tinan 2017. Tuirmai, destake semana ida-ne'e nian. Ativista rihun resin halo manifestasaun hasoru governu Japaun. Indonézia aumenta seguransa iha igreja sira durante loron Natál. Xefe Federasaun Futeból Rúsia demite husi nia kargu. Ita hahú ho primeira notísia. Tribunál ba Krime Funu husi Nasoins Unidas hala'o enserramentu hafoin servisu durante dékada rua. Prosesu sira ba krime ne'ebé akontese durante funu iha dékada tinan 1990, hanesan julgamentu ba eis-prezidente Sérvia, Slobodan Milosevic no seluk tan, hetan julgamentu iha Tribunál Krime Funu ba Nasoins Unidas, ne'ebé enserra nia servisu no taka nia odamatan. The creation of this tribunal demonstrated a newfound and serious commitment by the international community. Kriasaun tribunál ne'e hatudu kompromisu foun no sériu husi komunidade internasionál ho ema sira responsavel ba halo krime sira ne'e hamonu interese internasionál, no sira tenke sai responsavel ba atitude sira-ne'e. Tribunál ne'e hala'o prosesu no julgamentu iha loron rihun 10 resin, no rona sasin hamutuk rihun 5 resin. No mós ema 90 hetan duni kondenasaun ba sira-nia krime, ne'ebé inklui jenosídiu, krime funu no krime kontra umanidade. Aleinde númeru sira-ne'e, tribunál ne'e mós fó oportunidade ba vítima sira, ema sira ne'ebé hasoru krime sira-ne'e, bele hato'o sira-nia terus no istória. Ida-ne'e sasán di'ak ida atu bele kontribui ba prosesu kura nian. Girls were given the opportunity to tell their stories in court, to place their experiences on the record. Tuir informasaun husi Prezidente Tribunál Penál Internasionál, mensajen di'ak ne'ebé sira hato'o maka ema hotu tenke hetan sansaun ba sira-nia krime. International humanitarian law started being developed. The message was very clear. Bainhira lei internasionál ba umanidade hahú nia dezenvolvimentu, nia mensajen klaru loos, hanesan funu ne'e sasán ida la di'ak, no dala ruma ita la konsege evita. Maibé ohin loron sivilizasaun hatudu nia mensajen katak bele, ita bele halo funu, maibé la iha direitu atu komete krime funu nian. Sends out the message that yes, you can wage a war, but you have no right to commit war crimes. Maske tribunál enserra nia odamatan, maibé tuir informasaun Sekretáriu-Jerál ONU nian, António Guterres hateten, ema ne'ebé hala'o krime funu sira-ne'e sei hetan sansaun no kastigu, no ONU sei fó nafatin sira-nia apoiu ba vítima sira. Dezde funda Tribunál Internasionál, to'o agora konsege kondena ema na'in 90, ne'ebé 56 kumpre tiha ona sira-nia pena. Ativista rihun resin halo manifestasaun hasoru governu Koreia do Sul no Japaun. Protestu refere halo relasiona ho atendimentu vítima Jungo Ianfu. Iha manifestasaun ne'e, ativista sira hamutuk ho vítima sira ne'ebé sei moris deklara katak akordu ne'e esklui liután vítima sira no husu ba governu Japaun tenke husu deskulpa iha públiku nia oin. 지난 2015 한일 합의에는 피해자가 Prova hotu hatudu katak vítima sira eskluida iha akordu Koreia do Sul no Japaun iha tinan 2015, no prosesu ne'ebé difisil. Saida mak Moon Jae-in halo mak disolve akordu entre nasaun rua, no disolve mós Fundasaun Rekonsiliasaun no Kura, no fó fila fali osan ho valór ien bilaun 1. Relasiona ho manifestasaun ne'e, governu Koreia do Sul, liuhusi Ministériu Estranjeiru, hato'o deskulpa ba vítima sira, no promete sei analiza fila fali akordu ne'e. 특히 피해자 중심 접근이라는 인권 문제 해결의 보편적 기준이 Ha'u husu deskulpa tan ha'u halo vítima sira fuan kanek, ba imi-nia família, Sosiedade sivíl ne'ebé apoiu tan akordu refere la refleta no la ko'alia kona-ba vítima sira, ne'ebé sai padraun universál hodi rezolve problema direitus umanus. Hahú agora, governu ho haraik an sei aseita opiniaun husi vítima, grupu sosiedade sivíl no espesialista sira, no governu sei analiza rezultadu husi investigasaun, hahú husi opiniaun sira vítima sira. Iha tempu hanesan, ami rekoñese impaktu husi relasaun entre Koreia do Súl ho Japaun, no estabelese kuidadozamente pozisaun kona-ba kestaun akordu konfrontu femininu. 정부 입장을 신중히 수립해 나가고자 합니다. Tuir akordu ne'ebé aprova husi Prezidente Koreia do Súl, Moon Jae-in, no eis-prezidente Park Geun-hye, hamutuk ho Primeiru-Ministru Japaun, Shinzo Abe ne'e, Japaun tenke husu deskulpa ba feto animasaun sira, no apoiu osan ien biliaun 1 atu ajuda feto animasaun sira. Jugun Lanfu nu'udar liafuan ida ba feto sira ne'ebé sai vítima eskravu seksuál husi militár Japaun durante Gerra Mundiál. 지금 당장 반환하라. 해산 조치하라. Mane Índia ida kondena ho pena de morte iha Pakistaun. Kondenadu agradese ba governu Pakistaun ne'ebé permite nia hodi hetan vizita husi família. Kondenadu Kulbhushan Sudhir Jadhav nu'udar komandante ida husi Forsa Navál Índia, ne'ebé hetan kapturasaun husi autoridade Pakistaun, tanba kazu infiltrasaun ida iha fulan Marsu tinan 2016. Hafoin liuhusi prosesu justisa, Tribunál Militár Pakistaun kondena Kulbhushan ho pena de morte, ho razaun tanba deskonfia envolve iha espionajen, terrorizmu no atividade subversiva sira soru Pakistaun. है जी, कैटेगोरिकली इसको रजिस्टर कर लिया जाए जी। Komandante Jadhav espiaun ida husi Índia, terrorista no sabotadór. Nia mak ofisiál navál Índia ne'ebé kondenadu to'o mate, tanba nia envolvimentu iha espionajen, terrorizmu no atividade subversiva sira hasoru Pakistaun. Nia kondús atividade hirak ne'e liuliu iha provínsia Baluchistaun no Sindh. Nia haktuir kona-ba nia asaun sira ne'ebé kondena perante majistradu judisiál no tribunál. Nia mós afirma katak análize peskiza Ajénsia Intelijénsia Índia halo planu no koordena hodi organiza espionajen, terrorizmu no sabotajen, ho objetivu atu dezestabiliza no trava funu hasoru Pakistaun. Before a judicial magistrate and court. Hafoin liu tiha tinan ida ho balu, governu Pakistaun permite kondenadu Kulbhushan bele hasoru malu ho nia kaben, ho nia amá ba dahuluk. I'm Commander Kulbhushan Jadhav, number 4155 Zulu of the Indian Navy. Ha'u Komandante Kulbhushan Jadhav, númeru 4155, Zulu husi Forsa Navál Índia nian. Ha'u atravesa husi Iraun ba Pakistaun iha tinan rua liubá, bainhira servisu ho RAW. Ha'u hetan kapturasaun husi Ajénsia Aplikasaun Lei Pakistaun no Baluchistaun. Ha'u hetan tratamentu ho dignu no ho onra ho maneira ne'ebé profisionál husi autoridade Pakistaun sira. Ha'u husu reuniaun ho ha'u-nia kaben tanba razaun umanitária sira, no ha'u hetan informasaun katak ha'u-nia inan no ha'u-nia kaben mai ona atu hasoru ha'u. No ha'u agradese tebes ba governu Pakistaun tanba hatudu jestu boot ida-ne'e. And I'm really thankful to the government of Pakistan for showing this grand gesture. Konflitu entre Índia no Pakistaun mosu ona durante tinan 70, hafoin Reinu Unidu husik hela Índia iha tinan 1947, no nasaun ne'e fahe ba rua. Maioria komunidade musulmanu ba harii nasaun Pakistaun no maioria komunidade Hindu ba harii nasaun Índia no área fronteira ne'ebé ketak-ketak. Tensaun entre Índia ho Pakistaun seidauk rezolve, liuliu iha área Kashmir ne'ebé nasaun rua sempre disputa to'o agora. Krize ekonomia iha Brazíl obriga artista no dansarinu sira iha Rio de Janeiro halo servisu la tuir sira-nia knaar. Tinan ne'e la iha atividade múzika no dansa edifísiu Teatru Munisipál iha Rio de Janeiro relasiona ho krize ekonomia. No iha fulan barak nia laran, artista no dansarinu no funsionáriu sira iha edifísiu ne'e la simu saláriu no artista barak mak moris ho rendimentu ne'ebé ki'ik. Fazendo o que pode, o possível, o impossível, economizando, andando praticamente com velas dentro de casa para economizar luz, né, e diminuindo os gastos, né, tentando economizar para poder sobreviver após tantos anos de trabalho. Dezde tinan 2015, artista barak iha Brazil mak la simu remunerasaun relasiona ho pagamentu ba preparasaun no simu konvidadu Jogu Olimpiade iha tinan 2016. Maibé dansarinu ho kantór sira hateten, krize ne'e la iha relasaun ho istória teatru nian. Artista barak mak asume empregu ne'ebé estrañu ba sira, no dansarinu balun mak komesa fa'an ona nia asesóriu dansa nian. A gente fica tendo que fazer mil coisas, né? Tem que tá se saindo do próprio centro pra tá tentando muitas coisas, né? E eu acho que a gente tem que ter cabeça fria, assim, porque tem muita gente que chegou ao desespero, até porque eu acho que não tinha essas benesses que eu particularmente tenho pra segurar minha onda, sabe? Maske nune'e, dansarinu iha fatin kontinua frekuenta ensaiu hodi kompete di'ak liután sira-nia preparasaun, maibé sira balun hateten labele nonook de'it iha fatin no sira tenke servisu maka'as hodi sosa materiál dansa nian. Indonézia aumenta seguransa iha igreja sira durante loron Natál. Tinan ida-ne'e, Indonézia aumenta tan númeru seguransa no halo verifikasaun ba seguransa iha Katedrál Santa Maria, Jakarta, Indonézia, molok selebra Natál kalan hodi kombate atake deskoñesidu sira. Belum ada rencana ancaman serangan teror. To'o ohin loron, seidauk iha informasaun ruma kona-ba atake terrorista ruma, liuhusi ami-nia rede espiaun ou ami-nia observasaun. Maibé ami-nia esperiénsia, ita hotu tenke hatene katak ne'e difisil atu halo monitorizasaun, hanesan grupu sira uza komunikasaun segredu no estratéjia ba halo atake. Iha Estadus Unidus Amérika, Inglaterra no Fransa, asaun planu ba halo atake ne'e bele hetan iha média komunikasaun, hanesan internet, hodi aprende oinsá sai ema radikál, no oinsá monta bomba sira. Maibé, atu kombate ida-ne'e, ita presiza halo seguransa ne'ebé metin. Juga dari internet. Setelah itu waktu ini susah deteksi. Begitu dia lakukan serangan, baru kita tangkap. Iha asaun seguransa ne'e envolve parte seguransa husi militár no polísia Indonézia, no selebrasaun Natál tinan ne'e envolve mós seguransa husi relijiaun Islámika nian. Iha Indonézia, dezde tinan 2000, komesa mosu atake sira iha igreja, prinsipalmente iha selebrasaun loron Natál, no hamate ona vítima hamutuk na'in 20. Hafoin erupsaun vulkaun iha Foho Agung, illa resort Bali, Indonézia, hahú simu fila fali turista no vizitante. Vulkaun iha Foho Agung Bali tama erupsaun durante semana ikus fulan Novembru. No halo autoridade provínsia Bali tenke taka hotu viajen husi rai-liur. Maibé hafoin liu tiha semana haat, situasaun ne'e hakmatek fali, no loke fila fali asesu ba vizita turista. Yang utama kalau dari saya sebagai Menpar adalah mitigation plan. Ha'u-nia planu prinsipál rasik nu'udar Ministru Turizmu mak atu halo planu mitigasaun ida. Karik sasán ruma akontese, ha'u husu ba aeroportu tolu atu hala'o operasaun konjuntu ida. Kalau terjadi sesuatu, saya minta integrated operation di antara tiga bandara. Tan ne'e turista sira fila fali ba Bali, hodi bele selebra tempu festivu ne'e. Oh, yeah, it's totally safe to come. Ne'e fatin seguru ida atu mai. Ha'u la iha problema ruma atu sai husi uma no fila fali mai iha ne'e. Nia klima di'ak tebes, la iha risku, hanesan baibain. Ema sira bele mai. Business as usual. Come. For Christmas, we're doing a family Christmas. Ba Natál, ami halo Natál iha família hamutuk ho labarik sira, ferik-oan no família sira seluk, ne'ebé inklui sobriñu no sobriña sira. Iha ne'e ami hein atu bele pasa Natál di'ak ida ho kontente. Hopefully we just have a nice, relaxing Christmas. Tuir informasaun husi Ministru Turizmu Indonézia, númeru vizitante no turista sira to'o ona pursentu 70. Aleinde ne'e, Prezidente Indonézia Joko Widodo mós halo vizita ba tasi iha Bali, hodi hatudu ba mundu katak Bali la iha ona problema no fatin seguru ba ema hotu. Militár sira husi Koreia Súl no Estadus Unidus Amérika hala'o ezersísiu militár hamutuk iha sidade Pyeongchang, Koreia Súl. Ezersísiu refere nu'udar preparasaun ba Jogus Olímpikus Invernu iha 2018. Tanba preokupasaun husi ameasa no provokasaun husi Koreia Norte ba Jogus Olímpikus Invernu ne'ebé sei realiza iha Pyeongchang, nasaun Koreia Súl, hamutuk ho Estadus Unidus Amérika, halo treinu militár maske malirin. 이곳 평창에서 세계인들의 축제인 Eventu internasionál ne'e hanesan Jogus Olímpikus Invernu atu realiza iha ne'e, Pyeongchang. Tan ne'e, militár sira husi Mariña Koreia Súl no Estadus Unidus Amérika, ami dezeja Olimpiadas ne'e la'o ho di'ak no susesu. No forsa sira husi rekoñesimentu sira mós sei hala'o esforsu hotu ba seguransa sira iha Jogus Olímpikus. 해병대 수색부대는 올림픽 경비 지원 작전에도 최선을 다하겠습니다. Militár hamutuk 220 husi Koreia Súl ho 220 husi Estadus Unidus Amérika maka hala'o simulasaun kombate no ezersísiu sira seluk hodi bele prevene situasaun ruma ne'ebé bele prejudika jogus ne'e. Both the U.S. Marines and the ROK Marines have covered over the snow. Hamutuk militár sira husi Estadus Unidus Amérika ho Koreia Súl hala'o seguransa ba fatin sira hotu iha neve. Ami hala'o rekoñesimentu no kombate iha fatin hanesan foho sira. Iha treinu ne'e, ami mós aumenta liután kapasidade ba funu, aleinde ami kria amizade ba tinan naruk ho militár Koreia Súl nian, maske ami tenke fila ba Estadus Unidus Amérika. That we'll take back with us when we head back to the United States. Militár husi Estadus Unidus Amérika hamutuk 20.000 resin iha Koreia Súl mak hala'o defeza konjunta kontra Koreia Norte tanba nia ameasa ba lansamentu mísil, maske hetan sansaun husi Nasoins Unidas. Turista sira aproveita tempu Natál no tinan foun hodi bá haree beleza kaskata Hukou ne'ebé situa iha provínsia Shaanxi, Xina. Durante tempu Natál no tinan foun, área iha kaskata Hukou ka mota kinur ne'e sai jelu no hatudu beleza furak ne'ebé atrai turista sira, tantu turista lokál no mós turista estranjeiru. 我第一次到黄河瀑布、壶口瀑布。 Ne'e primeira vizita ba kaskata Hukou iha riu Yellow. Ha'u haree laloran riu nian no ha'u konsege haree arko-íris kapás tebes. Bainhira ha'u sente furak no glória husi foho no riu iha ami-nia nasaun ne'e kapás tebes. 我感受到祖国的大好河山，非常的震撼。 Hamosu forma arku-íris kapás no hatudu vizaun bonitu tebes iha fatin ne'e. Paizajen ne'e akontese tinan-tinan iha fulan Novembru to'o fulan Janeiru, bainhira temperatura ne'e tun. Autoridade Aérea Xina lansa aviaun anfíbiu boot liu iha mundu. 然后加速。啊，台前轮腾空了。 Aviaun anfíbiu AZ-600 ne'ebé halo husi nasaun Xina hanesan aviaun anfíbiu boot liu iha mundu realiza nia semo ba dahuluk iha aeroportu Xina hafoin mediasaun ikus ba programa modernizasaun militár. Televizaun Xina hatudu imajen vivu husi aviaun ho marka AZ-600 ne'ebé iha aeroportu Zhuhai, provínsia Guangdong, súl Xina, ne'ebé lokaliza iha tasi meridionál Xina. Hafoin nia oras ida halo atrasaun ne'ebé akompaña ho múzika no simu husi populasaun sira ho hatudu bandeira Xina nian. 上下的这样的飞行动作，还有左右的 Durante tinan ualu kotuk, indústria aviasaun Xina halo aeronave ho nia tamañu no kapasidade hanesan Boeing C-737 no kria hodi halo salvamentu tasi no inséndiu iha floresta. 跑道的尽头，对准跑道，然后 Iha fatin hanesan média estatál identifika aviaun ne'e nia poténsia iha tasi Xina, Vietnam, Malaysia, Filipina no Brunei Darussalam. Atualmente Xina iha faze ba programa modernizasaun militár hahú husi teste mísil anti-satélite. 赵升，副驾驶程明，机械师魏鹏和监控观察员孙康宁。Maske krize ekonómiku eziste iha Angola, maibé populasaun sira iha esperansa ba mudansa iha tinan foun 2018. Maske krize ekonómika ne'ebé Angola hasoru, no mós governu foun iha tinan 2017, maibé populasaun sira informa sei iha mudansa iha tinan 2018. Com o novo presidente, espera-se tudo, né? Segundo informações, ele está a fazer boas coisas, está a prometer o que diz, né? E dele as pessoas esperam tudo, a juventude principalmente espera tudo dele. Durante tinan ne'e, populasaun barak iha Angola maka la konsege realiza sira-nia mehi, tanba barak mak lakon sira-nia servisu bainhira kompañia sira tenke taka. Para mim foi positivo até o mês de outubro. Depois fui indemnizado, pá, mais ou menos, não, epá, correu bem até o princípio do ano, até o fim do ano, ano tá acabando, pá, não tá correndo nada bem. Krize ekonómika iha Angola hahú iha tinan 2014, bainhira mosu reseita ba esportasaun petróleu nian. Prezidente Angola foun, João Lourenço, halo ona medida hodi bele redús krize ne'e. No iha diskursu tomada de pose nia informa, la iha ema riku ruma atu bele hetan sansaun no ema kiak ne'ebé la hetan protesaun. Artezaun Carlos Ferreira husi Portugal kria máskara oioin husi ai ba espozisaun no desfile iha mundu tomak. Máskara rihun atus resin sira-ne'e ho feitiu no tamañu oioin, halo ho ai ne'ebé sosa husi kolesionadór no dekoradór husi nasaun sira hanesan Fransa, España, Estadus Unidus Amérika no seluk tan. Tuir informasaun husi artezaun Carlos Ferreira, nia simu konvite barak atu hatudu nia traballu iha espozisaun sira. Do ponto de vista das estruturas museológicas, as câmaras, muitas entidades por todos os lados, quer em Portugal, quer em Espanha, me convidam para fazer exposições e às vezes até nem me chega o tempo para fazer tantas como aquelas que são solicitadas. Ba Carlos Ferreira, máskara sira reprezenta identidade kulturál fatin sira-nian. Pessoas querem ter em casa alguma coisa que os ajude a estar mais perto da sua identidade. E claro, a máscara é um elemento que ajuda, pronto, coloca-se na parede, os miúdos começam desde cedo a ter contacto com este tipo de elementos. E, portanto, é extremamente gratificante. Em Espanha e em Portugal, obviamente que é um território que nós temos mais próximo de nós. Eu já expus em Valladolid, já expus em Zamora e já expus em Ourense. E é extremamente gratificante ver as pessoas interessarem-se a esta temática e a ser uma temática que cada vez está a preencher mais as pessoas que nasceram nessas regiões. Atu halo máskara sira-ne'e, artezaun ne'e uza ai ho kualidade di'ak no ferramenta ne'ebé própriu ba traballu sira. Iha tempu festivu, máskara sira-ne'e iha importánsia boot ba kolesionadór sira iha loron 12 husi Natál to'o loron Liurai nian. Ponte husi vidru naruk liu iha mundu loke ona ba públiku. Ponte ne'ebé situa iha parte norte Xina ne'e atrai ona turista 3000 resin. Ponte husi vidru no nia naruk metru 488 no luan metru 4 ne'e konstrui iha vale leten ho naruk metru 218 ne'ebé hatuur entre foho naruk rua no harii husi grupu Haibei Bailu ba atrasaun turístika espesiál. Turista balu hateten sira la arrepende bainhira la'o tanba nia vizaun maka simplesmente fora do mundo. 从开始走到这儿，然后大概是中间的一个位置吧，然后 Ami la'o dook tiha ona husi estrada to'o iha ne'e iha klaran. Bainhira ita haree ba okos, maka totalmente transparente no iha aas besik metru 200. Ha'u hanoin ne'e impresionante tebes. 不算是一个遗憾，非常让人高兴的一件事儿了，我觉得。 Tuir Vise-Jerente Jerál Grupu Haibei Bailu, ponte ne'e pavimente ho ókulu transparente hamutuk 1077, ho kada vidru nia mahar sentímetru 4, no apoiadu ho kabu vanádiu 12, ho todan besik tonelada 126, ho kapasidade ne'ebé forte. Ne'e nu'udar projetu ida hodi suporta nivel mediasaun vendaval iha eskala Beaufort, no rai nakdoko grau 6,0, husi magnitude iha eskala Richter. 我们洪崖谷玻璃吊桥的 Ita-nia ponte husi vidru protejada hodi segura ema to'o 3000, atu garante seguransa husi turista hotu. Ami simu de'it ema na'in 600 iha tempu hanesan durante operasaun no ami sei organiza traballadór sira hodi monitoriza iha estrada ponte nian. Ami mós organiza pesoál enjeñaria sira hodi verifika no kuidadu xave sira iha odamatan loron-loron no ami haruka seguransa sira atu ajuda sira ne'ebé ta'uk la'o iha ponte. Entaun, ponte ne'e kompletamente seguru. 胆小的游客呢进行搀扶啊，所以说这个 Turista sira mós bele aproveita haree paizajen lokál Seniku Hongyao nian, liuhusi la'o iha ponte, ne'ebé bele haree paizajen jeográfika ne'ebé úniku iha paizajen foho nian. Beatriz naturál sira, sidade antiga inklui templu sira. Kompañia Aérea Argentina halo deskontu ba viajen rejionál. Deskontu refere sei implementa iha tinan oin. Diretór Kompañia Aérea Argentina informa, deskontu ba kustu viajen aérea ba voo internasionál sira iha kapitál latinu-amerikanu iha tinan oin, hanesan parte ida husi nia planu ba investimentu hafoin abertura viajen aérea iha nasaun ida. Aquí un pasaje hoy para Ha'u hatene tiket bá-mai ba ema ida no ha'u sei bá halo entrevista iha fulan Janeiru. Ha'u sei la halo viajen husi Rio de Janeiro ba Buenos Aires. Viajen bá-mai ho folin dolar amerikanu 700. Ba viajen ida-ne'e ho durasaun tempu oras 3 nia laran. Ba Punta del Este, sidade Uruguai, pasajeiru sira sei selu ho valór 500 to'o 700 ba viajen dala ida no durasaun minutu 40. Ne'e bulak, iha voo doméstiku no rejionál barak. Iha biban hodi hatún folin viajen nian hodi aumenta volume pasajeiru. Una oportunidad de bajar los precios y subir Esforsu Prezidente Mauricio Macri halo kompetisaun ikus mai konsege hetan rota foun ba viajen aérea ho kustu ne'ebé baratu, ho dominasaun voo Argentina Aerolíneas no LATAM Airlines S.A. Chile. Cuando vos vas a otro mercado de la región, te vas a un Santiago. Wainhira ita bá merkadu iha rejiaun nian, ita bá Santiago, Temuco, Arequipa, Lima, São Paulo, Belo Horizonte, Medellín, Bogotá, viajen ho durasaun oras 1 nia laran, ho kustu viajen husi dolar amerikanu 60 to'o 65. Entaun, ami to'o pursentu 100, no karun liu devidu auzénsia totál husi fornesimentu. 100% más caros. ¿Por qué? Por la ausencia total de oferta. Empreza ne'e investe ho dolar amerikanu millaun 300 iha Arjentina, no hahú voo ba kosteira Mar del Plata, no iha tinan 2018 sei lansa tan voo ba Lima, Santiago no São Paulo. Nasaun Líbia deporta imigrante ilegál 140 husi Guiné. Deportasaun refere halo ho ajuda husi Ajénsia Migrasaun Nasoins Unidas. Deportasaun iha nasaun Líbia akontese atu bele alivia imigrante ilegál barak ne'ebé agora iha sentru detensaun sira. Autoridade sira husi Líbia hamutuk ho organizasaun internasionál ba migrante sira, organizasaun voo sira husi sidade rua, Jewara no Jauya, hodi bele embarka imigrante ba sira-nia nasaun. بالتنسيق مع مركز إيواء زوارة ومركز إيواء مصراتة. Hamutuk ho sentru transporte imigrante sira iha Zewara, Misrata no Zauya, imigrante 142 husi Guiné Conakry mak hetan deportasaun. جمهورية غينيا كوناكري. Situasaun ne'e akontese hafoin relatóriu CNN ba migrante sira ne'ebé fa'an ba traballu eskravu, no hetan protesta barak husi komunidade internasionál. Permet de mettre en place des sanctions. Like others, we have been horrified and outraged by the video footage. Hanesan no sira seluk, ami mós sente tristeza ba imajen no filme sira ne'ebé hatudu iha semana liubá, bainhira ema sira fa'an no sosa eskravu sira iha merkadu ida iha Líbia. Nasaun sira hotu iha obrigasaun atu prevene, hapara no fó sansaun ba situasaun sira-ne'e. Situasaun ne'e proibidu no krime ba umanidade. Ami kondena situasaun ne'e. We condemn any such act in the strongest terms. Organizasaun Internasionál Migrante sira deporta ona migrante hamutuk rihun 10 resin dezde tinan 2014. Maibé ema rihun atus neen maka halai nafatin husi kontinente Áfrika, tanba funu iha sira-nia nasaun, no tenta hakat tasi Mediterráneu atu bá Itália. Fundasaun Soi Dog iha Tailándia halibur no halo tratamentu ba asu sira ne'ebé hetan atake krueldade. No, leave, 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 leave. Fundasaun ne'e sai hanesan ospitál ida ba asu sira ne'ebé defisiente ain ka liman, no prepara ain falsu no teknolojia altu ne'ebé baibain atleta paraolímpiku sira uza. And I actually think that Kola is part of that changing attitude as well. Loos duni, ha'u hanoin Kola hanesan parte ida husi mudansa ba atitude moris nian. Tan ita haree asu-oan ida iha par ida atu proteje no bele halimar ho asu-oan sira seluk. Ne'e hanesan mudansa atitude nian. Wainhira ema haree no sira dehan di'ak, karik asu ida bele halo ida-ne'e, tansá ha'u labele halo ida-ne'e. They say, "Well, if a dog can do that, why cannot I do that?" Kola mak asu ida ne'ebé sai vítima husi hahalok ema nian tanba taa nia ain rua tomak. Kola hetan salvasaun husi John Daly, ne'ebé lori nia ba Fundasaun Soi Dog, ne'ebé lokaliza iha Phuket, hodi hetan ain falsu. Yeah, we get many dogs cruelty cases, one or two of they Ami simu asu-oan barak ho kazu krueldade. Sira mai ho kondisaun saúde ne'ebé grave, no presiza tempu barak hodi sira bele adapta ho ita ema. Maibé, iha ne'e iha asu-oan ida nia ain sira tesi hotu husi ema balun. Semana balun de'it nia hetan rekuperasaun ba nia ain, no nia konfia sér umanu, hatudu devosaun no domin ba sér umanu sira seluk. Is giving its trust again to human beings and showing devotion and love to human beings. Fundasaun Soi Dog servisu maka'as hodi halakon krueldade hasoru asu, komérsiu badan asu iha Ázia, no konsege salva asu besik rihun 15. Hafoin harii iha tinan 2003, Fundasaun Soi Dog hakiak kona asu liuhusi millaun 180, no iha tinan kotuk halo tratamentu ba asu besik millaun 3500 ne'ebé moras no kanek. Jogadór hockey koñesidu ho naran Kitas loke loja ida iha Açores hodi fa'an disku tuan múzika sira-nian. Luis Banreze ka Kitas moris iha Trás-os-Montes, maibé nia muda ba Ponta Delgada, Açores, tanba hakarak dezenvolve nia karreira profisionál nu'udar jogadór hockey. Hafoin termina nia karreira profisionál, nia loke loja La Bamba, hodi fa'an disku vinil ka tuan. O projeto surgiu em Espanha, porque eu estive a viver um ano em Espanha e regressei com muita vontade de abrir algo assim de género. E o ponto fundamental foi pensar, mas porquê que eu tenho que ir para Lisboa e Porto comprar discos? Então, decidi abrir aqui. É uma loucura, mas até agora estou muito satisfeito. Loja ne'e nu'udar loja ida ne'ebé fa'an disku iha área osidentál iha Europa, no loke iha fulan Jullu tinan ne'e. Iha loja ne'e ema bele sosa disku uzadu sira no foun ho múzika oioin, liuliu husi Portugal. Tenho aqueles clientes estrangeiros que passam aqui e só querem ouvir coisas portuguesas. Muito menos fado do que eu pensava. Procuram editoras independentes portuguesas. Aleinde loja, Kitas mós organiza Festivál Tremor ne'ebé tinan-tinan akontese iha Illa São Miguel, Açores, no iha tinan 2018, sei hetan partisipasaun husi kantór no grupu koñesidu, Dead Combo no The Parkinsons. Emprezáriu ida iha Israel transforma prezente sira husi liurai magu ba Jesus hanesan bálsamu terapéutiku no insensu. Iha Bíblia, bainhira Jesus moris, liurai magu na'in-tolu vizita Belém hodi oferese prezente tolu hanesan mira, insensu no osan-mean. Tan ne'e ohin loron emprezáriu Guy Ehrlich hakarak transforma mira ho insensu ba bálsamu terapéutiku hodi bele fa'an. I see myself as a modern magus. Ha'u hanesan liurai magu modernu ida. Ha'u kultiva mira no insensu hanesan loloos sira liurai magu fó ba Maria, Jesus nia inan. No mós ha'u transforma ba bálsamu Gilende, ne'ebé ha'u transforma no uza hanesan prezente tolu, tanba imi bele haree iha kór hanesan osan-mean, maibé ne'e mina ne'ebé liurai sira uza iha Israel. And more than this, that was the only ingredient of the anointing oil of the kings of Israel. Bálsamu sira-ne'e hanesan mina morin di'ak ida no tuir informasaun husi Ehrlich katak, aleinde kristaun, judeu sira mós sosa tanba sira fiar ne'e hanesan tempu uluk nian. Militár NATO selebra loron Natál iha baze NATO Afeganistaun ho jantár hamutuk. Militár husi Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte ka NATO selebra loron Natál liuhusi jantár hamutuk iha Kabul, Afeganistaun. Soldadu NATO 3000 resin mak koloka iha Afeganistaun, hafoin Estadus Unidus Amérika anunsia estratéjia foun ba Afeganistaun. No promete haforsa militár Afeganistaun kombate militár Taliban ne'ebé konkista territóriu no buka estabelese fila fali lei islámika hafoin iha tinan 2001 hetan espulsu. It's very different being out in Afghanistan this year. Importante tebes selebra Natál tinan ne'e iha Afeganistaun, maske ha'u sente falta ha'u-nia família, nune'e duni ha'u-nia família. Ba ha'u-nia maun-alin sira hotu, hein katak boas festas ba imi hotu. Ita hatene, ko'alia ho família no hasoru malu fali iha tinan oin. And we'll see you guys next year. Aliadu sira husi Organizasaun Tratadu Atlántiku Norte promete sei apoiu osan ho valór dolar amerikanu millaun 3 ba militár Afeganistaun to'o tinan 2020 hodi dezenvolve forsa aéreu nian atu kompleta forsa terrestre. Kristaun sira husi Pakistaun hateten, sira sei kombate terrorizmu ho orasaun. Kristaun sira atus resin iha sidade portuária Karachi, Pakistaun, partisipa iha misa kalan Natál ho seguransa ne'ebé metin. La hanesan iha nasaun seluk ne'ebé la presiza seguransa oioin, maibé iha Pakistaun, komunidade kristaun sira tenke liu husi portaun seguransa nian, no sei hetan pasa revista husi polísia antes tama ba igreja. Sarani sira ne'ebé partisipa misa kalan ne'e hato'o sira-nia satisfasaun relasiona ho seguransa ne'ebé iha. मना रहे हैं, बड़ी आज़ादी के साथ मना रहे हैं और Ami la ta'uk no ami selebra Natál sein dúvida. Ami hetan suporta másimu husi parte kompetente ne'ebé foti ona medidas hotu ba ami-nia seguransa. Terrorista sira sei la duni ami. Ami mak ema Pakistaun no ami prontu hodi fakar raan hamutuk ho ema sira ne'ebé nasionalidade hanesan. Ita sei proteje ita-nia rain no la husik terrorista sira atu susesu iha sira-nia dezeñu. और दहशतगर्दों को कामयाब नहीं होने देंगे। Líder kristaun hateten, sei la hakru'uk ba terrorizmu, maibé sei kombate ho sira-nia orasaun. ये दहशतगर्दी की फ़िज़ा पूरे पाकिस्तान में फैली हुई है। Atmosfera terrorizmu espalla ona ba Pakistaun tomak, no espalla ona ba mundu tomak. Maibé ami la ta'uk, tanba ami prontu hasoru perigu oioin. Ami hakarak kombate ho ami-nia orasaun sira. हर तरह के मुकाबले के लिए तैयार हैं और दुआ के ज़रिए हम उसका मुकाबला करना चाहते हैं। Seguransa aumenta iha fatin sagradu kristaun nian iha nasaun tomak durante temporada Natál, ho polísia atus resin ne'ebé koloka iha arredór igreja nian. Situasaun ne'e mosu relasiona ho akontesimentu semana kotuk ne'ebé hamate ema na'in 56 no sira seluk kanek, tanba ema deskoñesidu na'in haat ataka igreja Quetta. Sasán atus ne'ebé pertense ba migrante sira transforma ba kandelabru boot iha igreja ida iha sentru sidade Londres. Sasán hirak ne'e mai husi roupa ne'ebé migrante sira lori ba illa Lesbos Grega, ne'ebé tara hanesan parte ida husi instalasaun arte, hodi hatudu migrante sira-nia sofrimentu. I picked up some of these clothes and was immediately struck by Situasaun ne'e sei lakon. Ema na'in atus husi refujiadu rihun maka prezu hela, suspende hela iha limbo, iha kampu no iha Europa, iha sidade sira. Prezu sira tama iha pasu ida ne'ebé labele retorna, no ba futuru ida-ne'e sira labele avansa. Razaun tanba saida mak ha'u iha direitu ba instalasaun ne'e maka suspensu. To tell a story, to evoke that presence. suspended kompostu husi unidade roupa 70 resin, sapatu no sasán doméstiku sira seluk, ne'ebé konsege salva husi artista Arabella Dorman iha tasi Lesbos. Kandelabru roupa ne'ebé hale'u ho naroman iha konstrusaun kalan tuir Dorman, atu reprezenta naroman esperansa nian ba migrante sira ne'ebé lori sira ba jornada ne'ebé naruk no perigu. It's a really strong message to say at Christmas that Ne'e mak mensajen forte loloos atu hateten iha Natál, ne'ebé bainhira iha hanoin katak moris ne'e sagrada, ne'e mak desperdísiu moris ida, no ita só manán moris. Entaun ne'e iha eskándalu ne'ebé akontese daudaun. Entaun ami hakarak hateten ida-ne'e, partikularmente iha tempu Natál. We wanted to say that, particularly at Christmas time. Lesbos simu rekerente azilu entre na'in 8500, kuaze dala tolu husi kapasidade instalasaun fasilidade estatál sira-nian. Rekerente azilu rihun mak hela ona iha Lesbos no illa haat seluk ne'ebé besik Turkia, dezde Estadus Unidus aseita akordu ho Ankara iha Marsu tinan 2016, hodi taka rota refere liuhusi Grega. Pai Natal troka nia trenó no uza ekipamentu mergullu atu nani besik tubarão sira iha akuáriu ida iha Paris, Fransa. Mergulladór sira ne'ebé servisu iha akuáriu iha Paris, hatais roupa tradisionál Pai Natal nian, hodi nani no halo espetákulu besik tubarão no ikan sira seluk atu komemora tempu Natál, no halo kontente labarik sira ne'ebé vizita. C'est la première fois, ils ont jamais vu de Père. Sira nunka haree Pai Natal iha liur, no sira haree de'it iha televizaun. Ida-ne'e ba dahuluk, no bainhira sira haree ema ida ho roupa Pai Natal, sira kontente tebes. Ça l'excite un peu. Maske animál sira-ne'e selvajen, maibé tuir informasaun husi mergulladór sira katak sira-nia vida la iha perigu atu besik ba tubarão hirak ne'e. Espetákulu ne'e akontese ba dala neen ona, no hanesan tradisaun Natál ida ba akuáriu ne'e. Ita kontinua ho notísia desportiva. Vitaly Mutko husik ona nia pozisaun nu'udar xefe Federasaun Futeból Rúsia nian durante fulan neen. Vise-Primeiru-Ministru Rúsia ne'ebé enkarregadu ba Kopa Mundiál tinan 2018, Vitaly Mutko hateten, oras ne'e nia tun ona husi nia kargu hanesan xefe Federasaun Futeból nasaun refere durante fulan neen. Iha nia konferénsia, Mutko husu ba Konsellu Ezekutivu atu suspende temporariamente, tanba oras ne'e nia sei okupadu ho prosesu judisiál. This World Cup is Russian, is no problem. La iha problema, ne'e tempu di'ak tebes, ita loke ona estádiu foun ida, arena foun ida, la iha problema. La iha kriminalidade. Rúsia nia oferta, nakloke hela, la iha problema. No criminality is Russian. Is Russian bidding, his open, is no problem. Mutko deside aprezenta reklamasaun iha Tribunál Arbitrajen Desportu nian. Iha inísiu fulan Dezembru, Komité Olímpiku Internasionál esklui nia husi kualkér envolvimentu ho futuru Jogu Olímpiku. Mutko asume pasta Ministru Desportu iha époka jogu iha Sochi, durante ne'ebá mak Komité Olímpiku Internasionál hetan evidénsia husi manipulasaun sistemátika la iha presedente husi sistema antidoping. Hafoin anúnsiu, Komité Olímpiku Rúsia nian suspende husi Komité Olímpiku Internasionál ho efeitu imediatu. Komité Olímpiku Internasionál mós anunsia katak nia parte sei la akredita funsionáriu Ministériu Desportu Rúsia ba Jogu Olímpiku Invernu iha Pyeongchang, ne'ebé sei komesa iha Fevereiru tinan 2018, esklui mós Ministru Desportu Vitaly Mutko. Rúsia demite husi Jogu Olímpiku tinan 2018, no atleta Rúsia hirak ne'ebé la komete sei bele hola parte hodi partisipa iha bandeira neutra. Tuir organizasaun ba Jogus Olímpikus 2020 iha Tókio, Japaun, orsamentu redús ona ba biliaun 12. Durante estudu iha tinan liubá kona-ba kustu atu organiza Jogus Olímpikus iha Tókio ne'e, hatudu nia orsamentu boot liu ba dala haat husi estimativa inisiál. Tan ne'e organizasaun olímpiku servisu atu bele redús orsamentu. これからも引き続きコスト縮減、増資努力してまいりますけれども。 Ami kontinua atu hamenus kustus, no sei halo kampaña ba simu fundus. Foin daudauk ami atinje ona loron 1000, hodi bele mantein orsamentu no termu sira ba preparasaun. No sei fahe detallu sira iha área ida-idak hanesan lojístika no seguransa. Pontus boot liu iha relatóriu ne'e mak ami kria kuadrus finanseiru boot ida, atu ami labele hetan problema tan. 3でさらに今申し上げた、先ほど申し上げたものを Bainhira organizasaun hamenus sira-nia orsamentu, ida-ne'e fasilita mós kontribuinte sira husi Japaun. Komité Olímpiku Internasionál informa atitude sidade Tókiu nian di'ak no sei sai ezemplu ba sidade kandidatu sira iha futuru. Eventu surf ne'ebé akontese iha sidade Flórida, Estadus Unidus Amérika, bainhira surfista sira pratika desportu ne'e ho roupa tradisionál Pai Natál nian. Tuir organizasaun, ema rihun resin maka asiste eventu ne'e, hodi asiste surfista hamutuk na'in 650 pratika desportu ne'e ho roupa tradisionál Natál nian. Partisipa iha eventu ne'e surfistas hamutuk 650 no sira aproveita momentu ne'e atu hasai foto ho labarik sira. Aleinde pratika surf iha eventu ne'e, partisipante sira mós bele asiste konsertu múzika no sira angaria osan hodi bele ajuda instituisaun karidade ba moras kankru no mós apoiu Museum Surf iha Flórida, ho objetivu atu prezerva istória no kultura surf nian. Tenista kampean Serena Williams sei partisipa fila fali iha Kampeonatu Mundiál Tenis hafoin partus iha fulan Setembru liubá. Serena Williams ho idade tinan 36 sei partisipa fila fali iha jogu tenis hafoin para durante tinan ida tanba nia gravidez. No hahú nia treinu hodi bele hasoru iha partida ba dahuluk tenista Jelena Ostapenko, vensedora Kampeonatu Fransa nian. Ne'e di'ak, di'ak duni, ha'u kontente tebes. Good. It feels great. Tenista na'in-rua ne'e mak dahuluk atu partisipa iha edisaun ba 10 Kampeonatu Mundiál Tenis iha Mubadala, hahú iha loron 26 to'o loron 30 fulan Dezembru. Ekipa Fransa manán tinan rua tuituir malu iha eventu Flying Wingsuit, ka eventu semo iha lalehan ho roupa própriu. Kompetisaun ba desportu estremu ne'e hala'o durante loron tolu, akontese iha sidade Yunnan, Xina, no partisipa husi ekipa sira ne'ebé mai husi mundu tomak, inklui Xina, Fransa, Estadus Unidus Amérika, Méxiku no seluk tan. Ekipa Fransa manán kompetisaun ne'e no iha pozisaun daruak okupa husi ekipa Estadus Unidus Amérika, ekipa Xina hetan pozisaun datoluk. 我觉得这次的发挥没有 Ha'u hanoin, ami-nia dezempeñu ohin loron la hatudu ami-nia kapasidade loloos. Maibé ida-ne'e jogu ida. Ami halo no pratika ho di'ak iha kompetisaun ne'e. No ami hein bele halo di'ak liután iha tempu seluk. 然后希望以后能发挥得更好。 Aleinde ekipa partisipante sira, populasaun iha Xina kontente no entuziazmadu tebes atu asiste eventu ne'e, maski hela iha fatin ne'ebé dook. 专门就是赶了400多公里。 Ha'u hala'o viajen liu kilómetru 400 resin atu mai asiste eventu ne'e. Ami sai horisehik lokraik no to'o iha ne'e dadeer atu bele asiste eventu wingsuit. Ne'e kapás tebes, no ha'u konsege hasai foto kapás loos. 我也拍了两张比较精彩的照片。 Eventu ne'e la iha fin lukrativu, maibé hakarak hato'o ba públiku atu ajuda ema kiak sira iha fatin sira ne'ebé desfavoresidu no mós ema defisiente sira. Tanba ne'e organizasaun Flying Wings for Love hala'o doasaun osan yuan 200,000 husi primeiru atleta sira ba Eskola Edukasaun Espesiál iha Jinggu. Telespetadores, lakleur tan ita sei husik hela tinan tuan hodi tama ba tinan foun. Maibé, atu termina programa ida-ne'e, GMN konvida ita-boot sira atu akompaña akontesimentu importante sira durante tinan 2017. Papa Francisco hala'o vizita ba nasaun sira hanesan Kolómbia, Myanmar no Bangladesh. Durante nia vizita iha nasaun hirak ne'e, Papa Francisco husu ba mundu atu tau matan ba refujiadu no hapara funu iha nasaun sira. Nasaun barak enfrenta dezastre naturais, hanesan rai nakdoko iha Méxiku, Koreia do Sul, tempestade boot iha Vietnam, Filipina, Japaun, rai halai iha Indonézia no seluk tan. Dezastre hirak ne'e rezulta ema barak mate no uma barak hetan estragus. Krize iha Península Koreia no Japaun, bainhira Koreia Norte halo teste mísil nukleár no ameasa ba nasaun viziñu sira, hanesan Koreia do Sul no Japaun. Maske hetan sansaun husi Nasoins Unidas no komunidade internasionál, líder Kim Jong-un la simu no la ta'uk ho ameasa husi Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump. Kauza husi funu no diferensa relijioza ne'ebé kontinua eziste, ema barak tenke husik sira-nia uma no nasaun hodi refujia ba fatin seluk, hanesan refujiadu sira husi Líbia, Rohingya no Papua. Bainhira populasaun sira iha Kataluña vota ba independénsia, hamosu krize polítika iha España. Nune'e mós krize iha Austrália, tanba lei konstituisaun ne'ebé la permite dupla nasionalidade ba membru governu. Krize ekonómika iha Zimbábue demite Prezidente Mugabe husi nia kargu ne'ebé ukun durante tinan 40 nia laran. Líder sira ne'ebé pertense ba organizasaun ASEAN, APEC, hasoru malu hodi aborda kestaun ekonómiku no relasaun hosi nasaun membru sira. Grã-Bretaña ho Uniaun Europeia hahú negosiasaun ba saida Reinu Unidu husi Europa ka Brexit. Rekoñesimentu Estadus Unidus Amérika ba sidade Jerusalém nu'udar kapitál Israel nian, Palestina no populasaun islámika iha mundu la simu desizaun ne'e no halo protestu iha embaixada Estadus Unidus Amérika iha fatin oioin. Inséndiu boot iha nasaun Portugal, España no Estadus Unidus Amérika rezulta ema mate no ai-barak hetan sunu. Prémiu Nobel da Paz atribui ba kampaña internasionál proibisaun arma nukleár. Prémiu Nobel Literatura atribui ba eskritór Kazuo Ishiguro husi Japaun. Prémiu Nobel Kímika no Fízika ba sientista neen husi Amérika no Alemaña. Prémiu Nobel Medisina ba investigadór tolu no seluk tan. Ekipa nasionál Itália la konsege hetan kualifikasaun atu partisipa iha Kampeonatu Mundiál Futeból tinan 2018 ba dahuluk. Ekipa Marrocos no Peru hetan kualifikasaun hafoin tinan barak la partisipa iha finál Kampeonatu Mundiál Futeból. Komité Olímpiku Internasionál proibe partisipasaun Rúsia iha Jogu Olímpiku Invernu, tanba situasaun doping pozitivu ba atleta sira husi Rúsia. Jogadór futeból Cristiano Ronaldo husi Real Madrid manán prémiu Ballon d'Or no Bota Osan-Mean tanba ajuda ekipa Real Madrid manán Kampeonatu Futeból Mundu ba klube. Nune'e mós Messi husi Barcelona manán prémiu Pichichi ne'ebé atribui husi jornál Marca iha España. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ha'u Rosa Prega, lori Prezidente Konsellu Administrasaun Grupu Média Nasionál, General Manager no funsionáriu tomak, hakarak hato'o boas festas do Santo Natal no feliz tinan foun ba ita-boot sira hotu. Adeus.